verbessert. Ah, leck mich am Aasch. Ich han gedaach, mer fängk met däm aan, met däm mer opgehürt hät, oder nit? Bah, wat es dat? Tonic, Isotonic? Bes do beklopp? Jo, jo, mer hatte jetz ene Gin Tonic. Jo, ävver Gin Tonic un Isotonic sin zwei Paar verschiedene Schoh. Boah, nä. Kanns de nit. Kanns de nit, kanns de nit. Hey, kumm, hee, schau ens för dich. Hee, domet han ich gester opgehürt. Ah, kumm ens hee. Hee. Oh, herrlich. Wesentlich besser. Vermeide gerade bleib besoffen, jo? Jo, genau. Noh dem Motto. Prost. Direk besser. Oh, ich spür meine Beine wieder. Jo, Wahnsinn. Oh. Oh, do kann ich hoch. Oh. Nä, Jung, wat wor dat gester ene herrliche Vörmeddag widder. Mann. Anstrengend wor dat. Wat sin mer eigentlich su zerropp? Kanns de mer dat ens sage? Jo, su nit. Ich ben irgendwo unter der... Guck der ens aan, hee. Dress, hee. Dat es nit normal, ne? Ich ben irgendwann hee. Kaum hät der FC der Europapokal Platz geholt. Loss se all los. Loss die all los. Jo, schau, ich ben irgendwo unter der Bollerwaage. Jo, gläuv ich och. Ah. Wart ens, jetz hätt ich schon ens su e richtig schönes Katerfröhstöck. Häs de Hunger, Jung? Oh, ich han ech Hunger bes unner beide Ärm. Oh, ich weiß jo god, wart, ich wor gester Woosch kaufe. Schau ens hee. Schau e bessche. Ah, hee, kuck ens hee. Feinste Woosch. Oh, guck ens. Wat es dat denn, ey? Es dat hee vun dem Neue, vun dem komische Edeka Mett? Nä, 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 dä hät doch jo nit op. Ich wor bei Hühels. Bei Hühels, wat? Hühels, jo, jo, stadtbekannte Metzgerei. Han ich dat gekauf. Do künne mer doch ens met aanstelle, oder? Jo, wells de dann jetz wat, Fröhstöck maache, oder wat? Jo, maache mer ens schönes Mettfröhstöck. Un jetz meins de, do mööts de dat jetz och filme, oder wat? Hee, för die ganze Lück, wie mer hee ussinn, oder wat? Mer sin jo eh nor noch. Jo, jo, kumm, wat soll dat? Also för üch en neue Folg Fröhstöck met Mett, nor bei Koch dich Kölsch. Hügg kater dich Kölsch. Prost zesamme. Tschüsschen. Jo, Kochjack aan, es fass wie frisch geduscht. Jo, met Mett kann mer jo de tollste Variatione maache, ne? Un do mer hügg su steil oder gester su steil gegange sin, han mer uns gedaach, jetz brauche mer richtig harte Droge, maache mer richtig schöne. Jo, god, wann mer kontert, immer met härterem Stoff wie vorher. Immer, immer. Immer. Un deswäge maache mer jetz ens e schön Blatt Crystal Meth. Crystal Meth. God. Wat brauche mer dann doför, Herr Kösch, för Crystal Meth? Jo, wart, ich han noch wat en su'nem Keller unge. Ah. Schon, hee, et gitt jo jetz fix un fäädig. Peffer, Salz han mer schon ens parat. Fix un fäädig ze kaufe, Öllig. Jo. Un Brettche, met Brettche. Met Brettche. Jo. Met Mettche dobei. Brettche Öllig. Brettche Öllig. Quasi, ich han hee de Hätzche gesammelt. Dat es och zwei volle Hefte Hätzche, Öllig un e Brettche. Kanns de nix sage, oder? Nä, kann ich nix sage. Guck ens hee. Wie neu. Ah. Kütt direk en Blom drop rus. Jo, wollt ich schon, ävver su. Jo, un jetz mööt ehr dat noch irgendwo drop präsentiere, oder wat? Jo, würd ich sage, oder? Jo, jo, wart, han ich och. Han ich och. Ich würd sage, hee su en fein Plaat. Un do der lieve Herr jo. Crystal Meth well. Kristall. Crystal Meth. Crystal Meth. Schön. Jo, würd ich sage. Do kann mer jo schön met der Methbox rumspille jetz, wa? Drapiere mer dat ens do drop, oder? Jo, schön schmöcke, dat Ding. God, op jede Fall. Wie dat fein Fröhstöck. Op jede Fall. So, liebe Freunde, Crystal Meth, lasst euren Fantasien freien Lauf, könnt ihr machen, wie ihr wollt, und tut bitte einen Gefallen, lasst uns in Ruhe. Geiht uns nit op de Sack. Nä, mer han jo Hunger. Mer han Hunger. dann hät der Papa zo Hus och irgendwann widder gode Laune. Alsu, goder Rod an alle Mütter noh Vatterdag: Loss der Mann sing Brüdche esse. Noh enem halve Kilo Mett es der och widder bei der Saach. Dann kann der widder schwätze. Dann kann der schwätze. Goden Appetit. Prost. Prost. Wor jo herrlich, wor widder lecker. Wor jo herrlich, jo. Geiht mer direk widder richtig besser jetz. Boah. Do kann mer och widder en der Dag reinstarte. Mer bruch och die ganze Energie, öm met singer Aal doheim ze diskuteere, wat gester wie wo passeet es. Ävver irgendwie muss mer met de Kinder. Jo, met de Kinder. Jo, met de Kinder muss mer sich god halde. Wat künnt mer dann Godes för die Kinder maache? Oh, do fällt mer, jo, et gitt jo su schöne Saache, die kann mer natörlich och met Mett maache. Oder nit, ne? Freut sich jeder Panz. Richtig. Vun wäge Hello Kitty. Hello Kitty es Vergangenheit. Mir han Hello Metti. Wat för Freides. Hello Metti för üch. Su. Loot et üch aan. Ävver Jung, ich han noch e bessche Hunger. Häs do noch ene Nachtisch? Jo, ich, Nachtisch han ich noch parat. Oh, jo. Ich han hee noch un och alles. Su wat Fruchtiges wör jetz schön. Jo, fruchtig. Nor för dich. Han hee der Joghurt met der Ecke. Oh, es dat traumhaft. Einwandfrei, Freunde. Guckt üch dat aan. Deckel av. Feinstes Mett. Ecke rein. Ah, schön. Löffelche. Schon vorgewürz. Jo, kann mer doch e bessche nohwürze, wann mer well, ne? Bessche ömröhre. Noch e bessche. Jo. Bessche Salz? Jo, och. Jo. Su, ich würd sage, mein Junge, do, gode Erfindung. Mir sin widder fit, mir starte widder durch. Hügg es jo eets Friedag. Friedag. Vatterdag schon fass vergesse. Goden Appetit. Un noch e Brödche kann mer och noch mol god durchmenge, ne? Genau. Jo. Widder en neue Folg vun Koch dich Kölsch. Prost zesamme. Schönes Wochenende. Ciao. Natörlich kann mer och dat Ganze halt, wann mer kei Mett iss, vegetarisch gestalte. Schmeck och god. Nemmp mer einfach e Brötche, schneidt sich e Möhrche klein, dot hee e paar Zwibbele drop. Su. Jo, es jo wat. Salz, Peffer. Mir han jo och Lück, die Vegetarier sin, su. Dann bessche drop. Vegetarier? Sieht aus wie Mett. Do spinns jo wall, oder wat?